Kardom. Neliphan pini labangso amei along Sixth Schedule Awareness Camp mate Mass Joining Program amei along neliphan lapuson lamthe kejai mate lamthe neli ning alam nangpachethan long apor nangkepot alangtum aphan chorolo. Lapen ke pini laso amei along kacharipon mei Hemphu Kahai, lapen laso mei ahong pharla along kedo rapet neli abang la amen abang ke chini-et lang, lasi laso amei along adai along kedo kethe keding sar kedo-an, kedo-an lapen ke ri baideo atum, nimarli atum, lapen ladak mei along nangchetongdun pini APHLC asong aphan kekroi mate kachepokdun amei along nangchetongdun korte muti, ye phurun po phurun atum aphan neli lamthe an the ako, neli ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Neli abang ke alamthe abang ke than thek-oji lapu abang ke kalilo. Kedamtang apor ahut BJP si klemlo, an abang pini abang ladak do thuktok, laso aphuthak si alangtum abang ke kopi apotsi dak kevanjui ma, laso alamthe chethan nangji, alamthe si neliphan abang nangpatanglo. Lasi neli ladak kevanjui adim abang ke lapulo. Neli abang ke lasonlo, mane social media mate news abang langpi. Hala news kelang along pensi abang ke, neli abang ke neli nung chok. Halaso news kelang ta kodak lo kelang nanglitum ta langhor kedo-an ta news lang. Sitame neli news kelang abang ke lapuson. News langpo hala comment box pu do. Comment box along ingpupo. Mane hala Karbi Anglong atum kachari atum CM, EM mate MLA atum alam kethan ke. Konat ane a-view do, comment do seta hedi, bang hini bang athong par ke akimi comment ke bang ave. Sitame labangso asong latum aphan kejapon Sixth Schedule kapangtang mate Hemprek apharman kachesong ke asong, APHLC sar kehai, J.I. sar kejapon asong along abang ke. Labangso a-news along ke, non dak ta net do nangtum non langnon. Pini amei along sitame, dak ilitum ke bang pharo isi ra, bang ko-an si pini ahum atum si join chot. Hala dak langtu apam along ke latum, itum pen ong chet tahai. Tan pineng ve nangtum aphan neli nangthan daklo, pineng ve news along langnon. Ilitum amei along news along kiro ma, latum a-news along kiro ma. Lake non ve masi challenge lo. Lake non, non mane live tame pilo. Live sitame itum live kepilong non masi comment si itum pu chine lakha chine. Tame hala dak tharu pen lo, tiya lo. Inut det na like kepi non, like kebi lo ta. Lo, non si neli kethan ta pute non ne te ro pen lo. Lo. Lasi kedamtang apor neli ke pini si, dak abang e leme APHLC along abang ke karjap dun lang. Sitame alangtum mei kedo, Central Committee atum ala, chu ala, Foundation Day baha alangtum Kheroni along, batai ni kethom mei kedo sitame neli chetongdun. Halaso kachetongdun kopilo. Neli laso aphrang ke, John Jilang lapen neli ning kamatha thelang, sitame news kelang along pen. Nanglitum aphan mesen mesen comment, lake okol Karbi Anglong pu kali. Dima Hasao, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen anparta North East seven states along, jeneba Arunachal, Meghalaya, Tripura, lahai pen sitame mesen mesen nangtum aphan comment do. Halaso comment along la sar atum lam kethan comment sadi nangtum theklong. Bang aso, bang akhei, bang amonit ilitum Karbi Anglong thangnat ale nanglongdunji ave, ta halatum kopilo to. Nanglitum Karbi akhei, inglong aso jongsi nanglitum ajakong chilong ning, nanglitum akari ning prote Karbi Anglong along ingtang kring aso Hemprek nanghan piponji lapen ke rat aphan chesong piji ke APHLC asong helo. Nanglitum jongsi laso asong along tirang thekthe pote nangtum ST mate inglong aso ke kivir ajak ding dulu pura nangtok dun dulu. Laso pen pura hala ini nangtum pura nangtum theklongji. Neli ke halahai pensi kelang. Halahai pensi kachinidam. Lasi ako neli nangtum aphan choningri thupo. Non ladak itum kedong bom ta 50% ba 80% ke ilitum Android phone lapen ador kethe phone atum si long. Lasi akaprek ahum si lam ne pudunde. Chinthong along ba ilitum paphipik lang. Social media active pik nanglang. Ilitum mei meeting kedo kachingvai chingsai sitame ilitum ta pangjar dun nangji. Laso kapangjar pini ilitum aphan latum pulo atok adim si itum e patanglo, bisalam. Thik ase, itum atok adim si nangpatanglo. News channel kedam social media ke atok along damdelo. Pirthe adang si chetang ingti. Ilitum ta lasi kenang. Lasi pini amei along ke si ning arong ta do, ning goi ta do. Ning goi abang ke nelitum kecheng pen neli ke Joint Jila Semi alangtum alongsi do, lapen cherap do nelitum lamthe abang alongsi biji pulo. Nelitum halaso amei kebiji pu alam karjulong pen lapu-an si latum aning keheno, aning kesauro. Je ladak abang ke nangpadolongle pu pen latum angsong pen thangnat a-schedule avetin tame meeting a-schedule bonai si latum lamthe abang along bilo. Sitame ilitum ingtang kring apot, ining chetheklong apot, ining chethekthek do apot, ilitum tame pini pachun longlo. Lapen lapu-an pachun pen angbong ilitum kachuphan hisap pu tame itum long dolo. Lasi Sixth Schedule alam, Hemprek alam, pirthe alam lang ready. Abang kethan helo ilitum aphan ekethanji, ekemunji, ekapachini atum ilitum alongsi dolo. Lasi neli apor alam ta do apot, pajirmi nangji pulote apor nangkokji. Sitame APHLC along neli kevangji alamthe abang lapulo. BJP asong alongsi kedamtang ningkan pho abang ke neli ta klemlo. Pini ansi APHLC ok avi pen abang ke dopamelo. Kedamtang ke BJP alongsi klemdunbomlo. Lapen ke nanglitum matha thai. Neli mena jongjung aphan chemathalok pute ahok. Neli ta BJP alongsi donang nang apotlo. Neli kedun pen hala nanglitum aphan nangkether, ichet ta singbat de. Neli lapu nangkedun ke neli mena aphan ke penang nangkelos do. Alam abangke neli hem asor sitame Orunodoi do. Hem pu sitame neli methang masi registration kurlo, PMAY-G ta do. Som Amrit Sarovar pu scheme ta 30 lakh neli men pen do. Bill kelongle pu sita Rongker set, waiting shed ta do. Lapen ke school along SMC along ta president chuvoilang neli ke. Sitame halahei kanahokji kedung do, kecholongji aphi theklong sita ne nangne. Hala kenangne ke, neli aphan ke kumai nang si besoklo. Lasi nanglitum aphan nangkether, tumi nangve he. Jongsi APHLC mass joining along dundet abangphu pulote, eri hala ration card, job card, lapen ke hala Orunodoi nangthan lapji pu nangtum asap ta ningdiri. Kopi apot ningdiri nang ke. Ilitum election apor ahut nangphan suri hini nangpilok pen ilitum ekai kedor si kali. Jongsi ilitum kemang, ilitum alongri kejoklo pute, lake ili kai kali, mo uve suri ko-an le ta jokverji lake. Kali mo puta, kedamtang apor ahut ilitum aphan Ru Semson Sing ke itum aphan, ere district nangpiloklo, pini pakhu nama district ante, ilitum pakhu si un-e. Son ta si non ilitum akemang. Hemprek kangthir jongsi ilitum akemang non, jongsi chundet pulote ke la, ave kali si ning longle lure tik si laso state pakhu si un-e. Lasi ning kere tik si rate basi, ilitum matha pame pame si, labangso kengkam, labangso chotai, ilitum aphan Article 244A nangpachunji asong si, ilitum cherapdun pet nangkok si. Kedo-an rat aphan ta neli ahin choningri pensi, neli lamthe pensi ingtoi kolo apor alam do, pusi kardom.